Buenos días, chicos, ¿qué tal han amanecido el día de hoy? ¿Bien? Espero que muy bien y con muchas ganas de aprender el día de hoy. Hoy tenemos como clase los animalitos. Los animalitos encontramos en varios sitios, en nuestras casas, en las granjas, en los bosques, en la selva, pero hoy solamente vamos a aprender los animales domésticos. Domésticos quieren decir lo que está o lo que podemos criar en nuestras casitas, y animales de la granja, donde encontramos en las partes de la sierra o señores campesinos que lo crían. Vamos a ver acá. Acá tenemos animales domésticos, chicos. Domésticos, les vuelvo a repetir, son personas o somos nosotros mismos, ustedes, que pueden criar en su casa. Acá tenemos al señor gato. Muy bien. Un gato lo puedo criar yo, lo pueden criar ustedes o sus compañeritos. ¿Quién no tiene un gatito en casa? ¿Cierto? Este es el señor perro. Muy bien, perro. Yo tengo mi perrita en mi casa y se llama Minina. ¿Ustedes tienen perro? Muy bien, qué bueno que ustedes también tengan una mascotita en casa. Esta es una señora tortuga. Algunos los tenemos y algunos no, ¿cierto? Pero también se puede criar en casa. ¿Sí, chicos? Acá tenemos al señor conejo. Acá también tenemos a los conejitos. ¿Quién tiene un conejo en casa? Yo tengo a mi conejo en mi casa también. Y se llama Tom Tom, mi conejo. Muy bien, chicos, yo también tengo un conejo. Qué bueno, los escucho muy bien. Este es el señor loro. ¿Quién tiene un loro en casa? Ah, muy bien, te escuché. ¿Tienes también un loro en casa? ¡Qué bueno! Yo no tengo, pero ya me voy a comprar. Estos son los pollitos. ¿Quién tiene pollitos en casa? ¿O pollos o gallinas? ¿Quién tiene en casa? Ah, yo tengo mis gallinas. Más rato les enseño a mis gallinas. Les voy a mandar una foto de mis gallinas, ¿ya? También tengo cuys. También tengo cuys, chicos. ¿Quién tiene cuy en casa? Ah, yo también tengo cuys. Más rato les enseño a mis cuys. Les voy a mandar una fotito de mis cuys y de mis gallinas, chicos. Porque todos estos animalitos que hemos mencionado ahorita son animales domésticos que nosotros podemos criar en casa, chicos. Ajá, sí. Pero también vamos a conocer animales de la granja. Acá tenemos a nuestros animalitos de la granja. Muy bien. Chicos, estos animalitos de la granja solo lo podemos criar en los sitios que haya mucho sol, haya tierra, haya pastitos para que ellos puedan comer. En nuestra casa no tenemos pastitos, ¿cierto? Ellos no pueden entonces tener un lugar amplio donde correr si nosotros lo criamos. ¿Podremos criar una vaca en nuestra casa? ¿Qué creen ustedes? No, ¿verdad? ¿Un chancho en nuestra casa? Tampoco, chicos. Entonces acá en nuestras imágenes vemos animales de la granja que encontramos. A ver, ¿qué encontramos? ¿Quién me dice qué encontramos? A ver, yo les escucho. Díganlo fuerte. Una vaca, muy bien. Un chancho, muy bien. Un burro, perfecto. ¿Qué más? ¿Qué más? Yo veo más animales. Caballos, sí, caballos. ¿Qué más? Oveja, sí, muy bien. Acá está mi señora oveja. ¿Qué más, chicos? Pollos, patos.
gallinas. Sí, miren, Missy, también veo un perro y un gato. Chicos, los perros y los gatos también paran en la granjita, porque algunos de nosotros criamos también perros y gatos, que también pertenecen a los animales de la granja, chicos. Entonces, hoy hemos conocido animales domésticos, todo lo que podemos criar en nuestra casa, porque una vaca, un chancho o una oveja no podemos criar en nuestra casa. Y tenemos a los animales de la granjita. Muy bien, chicos. Ustedes tienen como tarea el día de hoy pegar animales domésticos, ¿cierto? ¿Qué otros animales domésticos de repente que yo no lo he puesto criarían ustedes? A ver, quiero ver su tarea bien bonita para yo poderles revisar. ¿Sí, chicos? Muy bien, chicos. Nos vemos en la siguiente clase, que es muy bonita.